Mwa badine, hein. Sa ve dir? Sa isi, mwa aste li. Ki Gaming Ninja, group la? Tou mo dir to vilin. Ay non, pa aste li, pa aste li, to gat to valer. E ki dir to gat valer to lafami, ki to pe koze? Ah, fini la. Eh, ou pa konn mo pe pa pou gaming aster la. Ouais. Bien vilin. Mari vilin mem. Enn boug pa kapav debout sa, me kwa enn fou. Sa si vilin. PS6 mem matin, mete laba pa PS6. Sa ou aste mwa PS6 ou vini? Eh, mo pe get sa paket la, sa pe, ah, koman dir, eh ben, Annie PUBG, mwa, atann, mo download li. Me gagn gro ping, ah. Mo pe gagn paket la, sa, atann. Non, e mwa, enn kamarad inn dir mwa kouma inn gagn sa, enn zour PS Plus gratwi. Gratwi, gratwi. Lor sa, li zwe FIFA Online, li dir mwa. Me PS Plus ta gro. Hein? Ben, mete laba enn zour PS Plus gratwi. E ouais, bon, me, kola dir lor poz. Donk, lor poz. So taler mo regard lor li. Mo bizin pran. Non, light. Light la mari bon, mwa. La, ou enn vilin rekin. Mwa, ouais, esansiel. Who is this pe telefonn mwa? Non, mwa osi, ti aktiv. Osi, a mem pe kontan. Alo? Wi. Alo. Game, kan li telefonn, li pa kapav mute so mikro, boufon la. Mo ti anvi konn so lavi la. Non, YouTube, li a fer parti. Ah, ba, le Battle Royale, mwa. Zafer. Mo finn rant dan Battle Royale, mwa, hein? Ouais, Victor la. Ah. Non. Mo bizin enn zikler latann. Gete, gete televizion, gete televizion, dway. Non. Kouma to ena mo televizion? Ba, mo pena nanye mo telefonn pou konekte dan mwa. Ouais, zour konfinnman, li dir mwa kan konfinnman fini. Apre ki li dir mwa kan lekol pou rantre, sa kout dan enn mwa. Eh, to finn rakont to lavi, to kapav rezwenn aster. Eh, me sa, to non, mwa, me met Jean Denis laba. kouma ekrir Denu? D E N U. Me dir mwa kouma ekrir. Zis Denu la, kouma to ekrir? D H E N U, ouais. D E N U H. Ta, me met zot bien, mwa, sa, mo per, mwa. Non. Eh, me met zot bien, non? Korek, zot bien, non? Kan met enn fwa dan mwa, mwa, ki depi mwa la. Afrikos, nwar la. Ki? Ouais. Ouais. Ouais, ouais, mo kone, ouais, ouais, mo rapel, mo kone. Ah, ouais. Ouais. Ah. Korek, to korek. Nou ale. Mwa fri kok selman. Mwa fri kok selman. Ah ouais, dan 10 segonn, kot enn kamera, ha. Dan kouzen isi. Mo va invit enn ti mama la. To kapav filme, ready? Elimine akolit, met deor pon, pou ki vinn ti royenn. Ouais, tu vois, li tonm. Ready to. Be ouais, ready ta, eh. Misti? Wi, le Misti Romain, to fou? Ah, semenn 3, ah. Réussir le défi de nage chronométré altitude. Alor, ale, mo frer. Mo pa kou, mo pa kou, kof sorti mwa. Espere, se dan enn oli. Non, mwa, oli, mo fer ki mwa de. Ki game ti regard match la ki? Kouma mo konn sa, mwa? Be ouais, pa plore, mo pa anvi parle sa. Ankor de paye. Wi, mo pe bouz sa kou la pase. Ah, korek. Li dan enn edmi, mwa, ale, mwa. Mo touy trwa dimoun. Oh, oh. Autorite, mwa ti dan zone. Enn dan lezie, apre mo montre twa sa. Fasil la. Bann ano ble, ha. Non, to kapav fer rir, ha. Mo pe dir bann ano ble, lor, pa parey ma lontan, ha, sem to anvole la, to gagn sa, ha. Me ouais, rod, rod partou, si to gagn, to gagn, si to pa gagn, sa. Pom Thatcher extra boum. Me pa pou mo gagn sa, mo bizin rod dan lezie pou mo kone. E ben, dir mwa pena personn Holy la. gagn. Li vinn fer match, pa mo problem, mwa. To vinn fer match gaming, mo invit twa dan solo. God. Eh, ou vinn fou? Ou fer enn dimoun. Bon. Pa ti anvi kone. Wi, e mo pe bouzi li plor. Non, be normal sa ta. Non, ta, enn de nanye. Romain, mo la gete. 5 er pou la gagne. Non, pa dan samdi. Romain, mo promet twa pa dan samdi. Mo gete kouma gagn XP pou sanze. Non, kan to pa gagn defi la, defi rapid. To gagn defi rapid. Alo? Kan to pa fer defi rapid pandan enn zour, to gagn XP pou sanze. Wi, mo kone, to kone sanse. Sanse samdi XP pou sanze. Mari kone, a. Fini invite mwa. Mo fer enn challenge touzour. Sa mo kone. Ki ou konpran, mo Romain, to trik. Romain, to trik, XP pou sanze. Frenzy. XP pou sanze, Frenzy. Non, non, to gagn 500 XP kan to pran enn manz enn zafer. Pran ki? Ayo, to vilin, se kel? To trouve la gaming, to trouve la ou exclure la. Mo pa kre enn parti. Mo pa kre parti vokal. Gete dan lezi, to trouve bann zafer la anvole, ron, kouma dir Sonic, so bann pies la. Pa anvole, ha. Partou, partou, Romain, ron ble, ha. Kouma dir dan Mario, kouma. Wi, dan Mario. Eh, le match, mo vinn, nou fer li korek. Se sa mo labous pe plore la. Se sa, zame kot to fini pran, sa deranz. Nou pran tou kote enn batiman, Romain, Ezekiel, nou pran tou. To fini konpran la kote enn batiman. Wi. Defi rapid, to met dega mo for. Ah non, bann enn pas li. Ta, Romain. Sa, bann lekouy. Bann soz la, bann fri, legim la, to oblize manz pou gagn XP. To pa kapav pran li. Non, anba lekouy. Non, to kapav ramas li, me to pa gagn XP kan to ramas li aster. Kaka. Mato mama. Kola fi. Atann. Wey, mo shoot inn vinn kouma Romain. Be, to shoot pa bon, li. Kouma to shoot kapav vinn kouma Romain? Gaming, to pe koz enn ta. To kone edit mwa? Ayo, mo bliye to kone edit. To mem to dir mo edit mari vit, apre, Bann Zara? Wi, ou'nn dir. Mo definn konte. Sa met deor, bon, non. Mari bon, mari kado. An gro, li fem sa, li di, li ti kape Romain. Sa, zot de bon. De, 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 dormi, dormi. La video record, victoire pour moi. Mo kapav zwe an PS. Eh, ouais, d'accord, ouais. Ouais. Bon, mo ti gagn lasans, mo pa. Oh, mo definn kont, mo rete definn. To MC deza pa bon. Ayo, Ezekiel, ferm fes. Fatig dimoun. Eh, mo pa pous ke ou la gro lisien. Reve kote. To pa kapav res trankil? Me ki, ou pa kontan ou ale? Eh, me la defi eksploze. Ki sa? Eh, ouais, se pa ki. Enn sel, non, enn met ki se la. Sa, remet enn grenad. To gagn, to fer ankor. Wi. Shoot, mo shoot kouma Romain. Mo pe ankor, mo pe ankor grenad, mo. E sa res trankil. Mwa non, mo zet touy koli, ave touy grenad. Eh, mo fer bann defi pli fasil, mwa. Mo fer bann lezot la. Pou ki zafer? Mo koumans peye 75, pa 80 selman. Ouais, 75, voilà. Get mo nivo, get to nivo, to pa 75. Be wi, se parey. Eh, to pa fer mwa rape mwa, petet, se sa. Atann, mo isi la. Hein? Met enn gro tet. E, mwa, mo fer depi 14 minit 16, mo ogmant de panye. Ki? Romain soke depi 1 er, li de. La isi, Romain pli for ki twa lor isi. E we, Ezekiel. Me vini la. To pa kav aret koze. Kan to pe fatig dimoun. Lizie brile. Kot sa, Romain, kot sa? Ti nek so kou. Ah we, non, non, non. Non, enn gro koze. Sa ti enn lavwa gaming lontan la, ha, mama. Mo ti koz de enn ki pe koze. Malerezman. Ah, eta, mari. Mari, se mama. Invit mwa. Be redi ta, mo montre ou. Tema ena enn ta de pli fasil la, me bi kone la ke fer premie. Sa, se panye 69 la, zoli, hein. Ek pa charge mwa la. So, non, serye, mo servi so sak, mwa. Frer, ou pena gou mem, kot. Tro gro. Mo pe koz ar twa la. Sa mo labous. Mo ariv 100 la, mo ariv 180 la. Bien kontan. Kot enn sel bwa. La. La, non, pa la. La. Kot enn lakaz an dibwa, par la, par la, get laba. Wi. Enn plas, kot enn lakaz an dibwa, la, la. Kot enn baton, an. Ah wi, wi, M3, mo pa konpran. Me get lor YouTube, mama, ou kot enn sa mem la. E montre li isi, parski me get lor YouTube, kwa. Bon, me to pa gagn XP kan to pran li. Non, to remarke? Kot enn baton, kot sa kaz dibwa la. Enn lalanp lor la, to kraz sa, to pou gagn XP ble. Wi. Enn lalanp lor la, to kraz li, to gagn XP ble. Enn baton dibwa. Wi. Ya. Al get lor YouTube, sa pa rapel ankor. Tann. Wi, to pran laba la, seki laba la. Kot mo pwinte lor map. XP mov. Scav, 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 scav. Me fer mo defi metal, mo, defi 35 minit. Vinn, Romain, to vinn tousel la, vinn kot mwa la, to kapav fer defi metal. Non, to lot kote map. Mo, depi lot defi de la semenn, mo kapav fer. Wi, me to kamarad isi ena defi ta an kreve. To pe fer solo. Defi de la semenn, sa, defi rapid. To bizin fer sa. Me ou pe dir ou pou al solo, ou fou? Me gaming, nou kontign fer nou bann defi semenn 4. Semenn 4? To finn fer defi semenn 4? Wi. Petet mwa. Ezekiel. Ezekiel. To finn koz enn ta lor mwa taler la. Boum, boum, bla, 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 bla. Sa dir, anvi vinn ed twa, apre ou detrir mwa. Sa pou gift up to aniverser. Mo pa oblize gift mwa. Zot ki ena anvi donn. Apre isi, mo kone mo dir twa tou. Mo anvi zis pwaskay avek mo dans Renegade. Sa tou mo anvi, mo pa anvi lot zafer. Pa pou nou, mo gard V-Bucks sa, mwa. Pa plore, mo ouf sa. Enn pro edit, mama, oh. E mwa malad, malad. Gete mi to eko kamera shaky. Mwa, ta, lor zafer la, zafer dibwa la, la devan, pena apiy dedan sa, to dans laba. Premie defi mo fer la mem. Swet la, gete. Zis kot mo pwin, exakteman kot mo pwin ete. Wi, mo pran li la, mersi. Pran li la. Eh, me ena lespas lor mwa, mo kapav. Ta, mo res enn ti bout XP. Eh, rod enn gro pwason, mwa la, mo lapes de trwa pwason, mo gagn pa 80 mwa. Aha. Wi, lotorite la, fini kit match. Ou ti kone fini kit match. Rocket. Rocket, wi. Nou regard Rocket. Se me kwa, li gaming? Ah, pa 80. Ou dir mwa kouma mo ena rocket la. Me fo, me pena sa de fo la, you fou. Pa ti ena avan, Romain, to bliye. Wi, ti tire, ah. Gete pa pou nou la, hein. Mo pa pou, mo pa pou. Me fer mo lager. Jamie, remet to pwin, Vivi, remet to pwin, remet to pwin. Ah, lese, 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 lese. Me bon. Kouma to finn fer to defi? Anvoy kafika kwa? Non, defi rocket, defi rocket. Oh, pies ble. Be, kit rocket la. Yes, sir. Fer enn defi. Be, vinn zwenn twa la. E mo la, kit rocket la. E vre, me vinn rocket. E ya vreman sa bato la. Ale, gaspiy tou tomat la. Apiy li, souple. Oh, mon Dieu, ok. Mo finn fer mo defi so, mo anform. Wa, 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 wa. Sete Romain. To deryer mwa. Non, non, ena ron la, ena de ron devan mwa. Me ena defi lapes. Tou defi ki Romain ena, mo ena. Ah, be, Romain fer li parski 1400, ha, initil la. 35. Ah, wi, defi so sa. Non, be, ena enn plas to bizin fer sa, pa ninport kot sa, mo kone Sweetie, ah. Ah, wi, wi, wi. Enn vre, enn mov to bizin lapes. Enn mov sa kout la to bizin gagn la. Ki, mo gagn, mo gagn kouma sa, mwa? Ki to konpran, frete pa marse, mo ti fer pa marse. Isi mov avek ver, to bizin. Pa kote gagn roping. Eh, get defann la. Ena enn gro defann la. Kom, atann. La, la, la. Ena enn ennmi la. Mo pe bwi an oter mwa, mo pe teste ena sa. Sa 14 000 sa, 1400. Ah, we. Non, be dan sa, to pou gagn li. Toultan, enn problem avek Epic Games, toultan li ti enn bug, li regagn nouvo bug. Li ti enn bug pou gagn nouvo bug. Yeah. Wa, korek. What? To ti la, Romain, nou ti gagn enn brembot, dakor, dan pwin, ha. Li ti pe met nou zis toultan kan ti pe ateri, ha. Ti mari lontan. Ah, we, ti invizib. We, ti kite. Non, mo krwar ti gagn ban. Li ti gagn ban, ti mete laba, li gagn ban. Mo gagn mem bug ki twa, Romain. Bug. Bug, trouv enn miray invizib la, la. Li pa gagn bug la. Li ti gagn bug la, sa, bug tinel. Kan ti fer enn tinel an ros, sa ti gagn. Romain, mem pa rapel de bien rapel sa day. Oh, yeah. Sa vedir Romain gagn mal, non? Ki bal roket atann la? Ki ou pe fer? Ki bal roket? Eh, nou fer roket drwat, Romain. Ale. Ale. Kaze avan dan li, kraze. Non, me Mwa, mwa, non. Me nou fer enn zafer normal la, ayo. Ah, sete enn, de. Ah, we, bi, bi, bi. Mo dan bout. Se roket drwat. Inn gagn bet bann roket drwat, zafer travers lipie. Ou pa kite. Vini, vini, nou refer li ankor enn kout. Nou refer li ankor enn kout. Fer li pa tro plas. Gout la, gout la, gout la. E non, e mo ena an pon la, nou fer sa teknik la. Mo roket drwat, to ris mo tou an pon, mo roket drwat, to ris mo tou an pon. Ena de, trape, trape. Roke, res mwa, mo sort, oh, mo bon. Trape. Atann, atann, touy li sa, touy li sa. Ale. Atann, mo pran sa konstriksion avan. Korek. Nou al inpe devan, nou al inpe devan. Dan zone. Ah, la, la. Atann la. Ale. Ezekiel, to enn batar. Me ou pa fer espre, to pa dir mwa. Mo la, mo la, mo la. Sote, enn, de, trwa. Ah, mo ti kapav reset mwa ankor. Be, tro lwin. Mo rocket riders, Ezekiel, mo pa fer li. Mo pickaxe enn dimoun. Pickaxe li, pickaxe li, pickaxe li. Mo pena bal rocket. Pa sa, mo pena. E non. Ale. To viz bien, to viz bien anba lipie, hein. Atann, dan salon. Nivo 80. Romain, Romain, to intelizan. To nek fer bann kriye a 80. Mwa selman danse devan enn kamera. Mo la ki fer, Romain? Ki zafer? Bann kriye nimero la 80 akoz ena 4 fwa 20. Ha, ha, ha. Ki ha, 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 li vre, ah? Mo gard ase, ah. Atann de, fouf. Angela. Dir, dir, dir. Dir. Dir oubien mo eskiz, dir. Non, dir, dir trankilou. Mo pa pou eskiz, dir. To kone sa. Eh, ekout, mo demann twa zafer. Mwa, si mo demann twa zafer, pa ankor sa, se bann lekol la. Hein? Ay, vwala. Non, dan lekol, ena, mo ti fer enn text angle, ti ena enn garson, ena dan enn laplas apel Sandy Beach, pa ki ete la, mo rapel twa. Ay, gro Sandy Beach. Oh. Mo met enn gro Sandy, mo koup, mo met enn gro Sandy maziskil tou. To ti kapav ready aster, pa problem. Mo atann, mo redres mo skin. What up, what up, what up? Eh, wey, fasil la, fasil la. Fer lot defi parski nou pe met for dan pwin la. Désactivez Vortex à cause d'un problème. Nous avons temporairement désactivé Vortex. Wey, atann, ready. To kot sa veri, kot Flochi la. Ou kone pe kriy sa, ou kone sa. Mwa ena li, to ena li, twa? Wey. Bon. Mwa, mo ariv palie 100 avan zot. Nou tou pou ariv palie 100, nou pou mor la. Wi, mo pe ariv palie 100 avan zot alor. Ferme fes. Lafi? Non, mo bizin pwaskay. Pwaskay. To bizin to frer. Omwin mo frer zoli, pa kouma twa. Enn bel latet dimoun la. To get pou ou kouma enn lisien. Eh, met pwin la kot soz. Kot Sweaty, siteple. Kot kamera la, gete. Ah, met zafer kot Sweaty, hein. Tay. Pe pa dir li la, tay. Li gagn nouvo plas la. Delo inn bese, delo inn bese. Ah, be atann, mo film ankor pa pou mwa laba. La tou, la. Wey, dan, met pwin, siteple. Zezi inn vinn lor later laba. Non, pena. Kit laplas la. Alo? Non, sa fer mo koup avan. Bon, mwa, enn plas, sa pa pe dekouver li. Mwa, li fer. Me fer mo defi semenn 4 la, mwa. Gaming, to finn met to pwin Sweaty? Non. Eh, mo pran li la. Danse, voilà, 10 segonn. Me wa, mo atann. Mo atann so, fer enn lot defi avan parski mo pe met for dan pwin la. Sa, sa konpran. I mo enn plas sa. Mo ankor pe dekouver li. Kouma dekouver plas la? Pena batiman. Wey, pena batiman laba. Ki zafer? Eh, me fasil la, sa. Anfin, ta bizin sot dan delo dekouver sa. Crash site. Oh, sa kot ena avion, kot ena avion. Me kouma? Kan isi ki nou bizin vizite. Pe mwa dir mwa mo ti kone. Ena enn bich deryer mwa la. Touzour kout mwa, to fizi. Twa, to finn gate parachute la, twa. Li met enn gro pwin rouz laba la. Ah wey, vre, like. Black Flopper, ale la. Oublie mem sa zafer. Ah ouais. Dan delo isi. Ki isi kamera la? Pa isi, mi gete. Kote to kamera la? Ena enn sort disko, ena enn sort disko danse. Sa fer pa bon. Ah ouais. Ouais. Nou vizit sa, Vivi, nou vizit sa, Vivi. Oh, Vivi, Vivi, me vini la. Ayo. Mari bann Ezekiel la. Non, mo finn vizit tou, mwa. Be mwa, wey, get mi, kot sa bizin vizite, mo rann sa zafer la. Dan delo, kot mo pwin. Kot to pwin, me vini. Parski mwa to avek, gars. What? Ankor enn tigit, mo resi, mo mor la. Ah, ma resi. To riye li sa. Eh, apre nou bizin sey perfection, nou bizin sey sa, fini dan top 20, 25 dan Frenzy Fog. To finn fer to bann defi, hein? What? To finn kite? Oh non, mo zis fini. E, omwin ki wer zot lor mo kont. Omwin ki wer zot lor mo kont fer defi pou mwa, mo pa bizin fer nanye mwa. Mo dir ou, ah. Mem pa 70 mo krwar, hein. Non, 41. Ankor enn paye mo ariv, hein. Bon, ankor enn paye 72, mo gagn selman 900 V-Bucks, pi demin mo fer enn defi, mo gagn 1000, mo kapav aste mo pes avek mo danse. Apre, si mo ena V-Bucks, mo give li la Dwight. Avek de dans la. Mo zis 200 V-Bucks, mo kapav aste pou Sky danse enn sel kou. To kone so zin gift so, Kushal la, gaming. Inn gift enn zafer. Akoz nou ti esker li, tousala la, inn kontign abonn ar li. Wa, to pa konn Kushal sa? Non, li, gaming, li inn avoy li enn zafer. Gaming, li inn avoy li enn zafer. Enn zafer 200 V-Bucks. Enn zafer 200. Kan zafer wan, wan la, ha. Non, pou li boukou, parski li pena skin. Non, be, dir mwa sa, mo pou so abone pli lwayal la. To atann kreve an mem tan. To kreve. Enn V-Bucks, we. Kone mwa. Mo fer tou. Ayo, Romain, Romain, mo deza pas sa zafer la, akoz sove lemond la, enn defi 45 V-Bucks, mo 5 V-Bucks. Eh non, kouma pou vizite isi? Wey, pou nanye. Li fer defi Frenzy avan, li fer defi Frenzy. Vizite la, ena ta letan. Non, la to pa bizin. Eh, Dirty Dog pe revini dousman, dousman. Wey, mo kone. Non, CapCut, CapCut, mo rate. Sa, kasie vivan. Bot, to kone bann bot sa? Wey, nou les bot la, hein? Wey, remarke. Wey, remarke. Enn knock. Pe non, zot la. To Romain, to kapav fer to defi frenzy ta, dan san la. Sa to fini. Ena dimoun pe met full shield la omwin. Ena dimoun met li full shield la omwin. Wey, wey, li full shield la. Mais non, je... Non, jeu de merde. Ena dimoun dan elikopter pe vinn ar zot, mo pena building pou mont ar zot. Mo pena building pou monte. Me, mo vini, mo vini, mo vini. Me mo pa ankor. Kada, kada, kada. Enn mor. Korek. Ena ankor enn, ena ankor enn. Mo ti met enn kawo la, kot li ete? Anba, net anba, ha, korek. Fini li. Avoy ale boul lakaz la net. Eh, se ki mo loot la. Eh, pe vini, pe vini, pe vini. Li la, li la, li la. Romain, vini, li mank la. Vini, Romain, vini, Romain. Li pe heal gaming, li pe heal. Mo gagn sa, non, ni ma rode, non, me bouzi, li plore. Ah, pa mor, mo brile. Eh, fucking dife! Ena avoy ha! Ma rode ki finn mwa la. Alo, ma? Zot pe koze osi. Non, non. Voilà. Get komie HP mo ena. Bon, pa fini la. Ese res so kaz. Alo? Non. Hein? Non, nie. Fer, apre mo refer kod an pwin, mo refer an nou bann lede. Korek. Ah, dal pouri. Dal pe mor. Ka koupe? Korek. Wi. Romain. Mari plore, ayo, plore lom pena. Donn li medkit. Mo ena, mo ena, mo ena. Alo, kisannla avoy hardcore dife? Tak, tia! Mari bon ping, bann la pe gagne. Sa, mo remet kwa dan bol trankilman, sa. Tia. Deryer, nou refer bann. Deryer, nou fer defi seksion la. Nou fer Bann la pe zero ping, zot pe zwe lor PC. Normal, zot mor. Pi de, ou fou, nou fer top 25, nou mor top 40. Be we. Si enn gobin pa ti avoy so dife, mo pa ti mor. Pou nou sirviv, mo pe pran dega, boufon, plis enn figir pe spam mwa. Mo mor to dife. Mwa gaming li mor, vilin dife la. Eh, bam, bam. Eh, mo remet ankor dan pwin. I'm bleeding very vit, vit, vit. To ena Alzheimer, twa, chut. Apre, mo ouver de kof sorti apre. Ale, bye, Jean-Bernard. Bon, mo, les mwa ale, mwa, mo rod enn mimik. Mo anvi mont sa lafer, mwa. Me Romain Bouffon, invit mwa. Exact. Invit mwa, Romain. Ah, me le solo. Eh, gete kouma gagn laraz la. Eh, bam, bam, sa li, eh, bam, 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 oh. Ta, Romain, mo ti fer gagn enn figir zwe Travis Scott avek plis zetwal la. Donk, so luminosite extraordinaire. Donn li to setting, donn li to setting tou drwat. Bon. Ok, ben, mo kapav donn twa aster la. Korek. Tann, mo sa, mo sanze mwa. Premie mem, ah, premie mem. We. Lor lekran la, la. Mesie, Trinatonops, Tri, pa ki zafer ankor. Met li lor 10. Sa tou. Non. Li bon, Romain? Mwa, se la. Ah, après, eh, ayo, game, ouais. C'est seulement sérieux, li, moi, je l'adore, je suis amoureux. Ferm to bwat la. Mari gopia, ha. Con, con, con. Con, Romain. Romain, con. Par kont, enn gro lich, hein. Kot vilin. Zero. To pov, to pov, to pov, tiens, zero, zero. Kas sa, Romain, kas sa, Romain. Pour 35 minutes. Ton père, ton père, ton père. Allez, fuis. C'est-à-dire, Romain ki ton père la, parski to koz isi toulezour. Kot to radar, Romain? Bann tire. Mo fot ta gro lichin, ou ki bizin rapel. Be, to bien dir to bizin kite. Pi, e, mo kit mo match, mwa. Kot ta, Romain? Kot bizin gaming. Lamizik sa, fer doudou, doudou, doudou. Apre li arete, apre li doudou, doudou. Apre li arete. monte, mama. Bann la? Atann, seki to mete la, lamizik sa, Dwight? Wey, non, non, pa lamizik la, sa. Lamizik fer doudoup, doudoup, apre li arete. Normal lamizik ata. Ankor trwa defi, mo fini, mwa. Avan mo fer mo defi Aquaman. Dwight, isi, ekout sa. Ekout ki? Doudoup, doudoup. Hein? Romain, li ekout sante Baby Girl, li. Atann, hein, Romain, Romain, trene. Mwa, Bondie, mo met sante la pou twa. Mo met sante pou twa. I'm a Barbie girl. Wey. Frer, pa ka, apre mwa avoy twa bann sante ki linn avoy mwa. To ekoute. Bann sante tifi la, kaka, pouta, flik. Ah, fuck. I pull up. Seven in the kitchen. Let's go. Are you pull up? No, gaming. I pull up. Seven in the kitchen. Let's go. Seven. Open mission control when you're ready to begin. E pena, franseman, pena dimoun zordi la. Romain, kan to fini tomat, to fer mwa kone to invit mwa. Mo bizin fer ki zordi. Non, mwa depi lasemenn. An otorite. Be mwa, mo ti pran otorite, mwa, mo pa kone, mwa. Pa mwa ki pe ekout sa de boufon. Non. Wa, kouma to ena boukou lot TikTok. Me mwa osi parey. Sa yon bon video, zisteman. To fini tomat, Romain? Wi. Ah. To gagn XP mo? Dan otorite. Lasans. That's enough blue glow. You got this, Commander. Flotilla. Flotilla, pa Flotilla. Mwa, non, mwa, la ki li ver. Non. Pena inn tire. Me normal, kouma nou bizin loto la, nou pa rete fer sa. Ah. Me kite, kite. Pa rete sa, elikopter la, nou bizin sa. Loto la. Bad, mi nigga. Ay, mwa, fer enn solo squad Holly, mwa. Mo met duo la, de pou solo squad. Mwa, met duo, mwa, mo pa fer solo duo la, mwa, mwa touy de dimoun. Mwa, zot Patrick. Kot to fer elikopter trankil demin. Me mete? La Krista, li la, focus. Ayo. Ba, aste? Ouais. Me, ale, ale, ekout sa, ekout sa lozik la. To pa kontan? Ekout sa, Lynn, ouais, me ki fer to aste alor? Ouais. Ah. To pa kontan, to pa ni skin ki to aste. Fer to aste skin alor. Ouais, to fer rakont to lavi, to kapav dir sa boufon avan mo touy twa, mo vinn kot twa, Talisha. Ching chong. Chinatown. To swazir Chinatown. Pa pe dir Chinatown, mwa, sa tro long. Ti fer 1500, mo finn aste sa direk la. Madam la, so, ouais, sa, skin extraordinaire la. Eh, ta gueule. Oh, sa, se akoz so sak mwa. Fer bous. Ma, li pe swat sa, hein? Video li, pe filme, pe koze, pe rakont lavi. Atann. Atann, mi vey sa, ya. To fini fer, to fini rakont to lavi sa? Bon, mo reste ou de ou pe get soz ou? E se filme ta. Li fou? Bitch me oh, bitch me oh, good girl, good girl. Na friendly, na friendly. Nou fer enn defi top 25. Wi, Daya. Pa pou ena dimoun li ankor, mo pe dir na friendly, pa pou ena dimoun mem ata. Ale, ge pa pou ena dimoun la. Touy dimoun li. Ah ouais. Fouy ko sorti. Ah ouais. Ena dimoun. Selman bann mal aterir. Mo touy de dimoun, mo defi fini la. Eh non, ena. Eh, bot sa. Korek, mo ouver kof la, mo touy li mwa. Korek, mo. Bot la, mo pou touy ou la. Sa fer touy li. Nepena. Li la? Hein? Mamo, res la, atansion, enn bot vinn vini. Twa, depi gagn. To ziska konsome. Wey, to bug, to mikro pe bug tou. Me mwa, ti pe gagn la, to bizin sa. Disparet ou dekonekte la. Me gagn 250 ping, lakrwa rouz, bor zonn. To bizin sanse vremem. Ok, ok. Let's start by deploying the armor. Ma rod li kot mwa. Ena elikopter laba, non? Pa, to vinn sers mwa, non, ale sers li. Ki to konpran pa, inn tir vortex, inn tir vortex akoz li dezaktive. Bann inn dezaktive. Akoz ena glitch sa, vizibilite la. Fer vizib de, mersi. The armory is now active. Sa e. To produce your first bomb, Ba, ma rod li la, touzour ba, karabin pe pas akote mwa. Oh, mwa ki ena dimoun la. Kore kase. Ala la, solo duo ki va gagne. E ben, gro tet li. Ma fer mwa solo, bye. Bann enn teaser ata pou zot aprann ale dan zwe la, lerla. Ayo, mo bizin la, direksion fer top 1 la. Deza, piti ki tu, mo la, mo gagn MP. Aret bouze, mo pa pe kapav get twa zwe. Akoz koneksion pa bon, plis ou bizin mem ase. Sa pe kapav get twa, se mo plan, mwa. Pa pe kapav get twa akoz inn res lor deplasman, enn gro lekran nwar, ma, oh. Sa 5 minit mo pe atann la. Akoz, mo dir ou aret bouze. Time to shut it down, Commander. Korek, kou aret bouze, mo kapav get twa la. Now deploy the launcher. Ou pe bouze kouma enn sinike la. Parfwa nou pe al ta rantre gete. Wey, pena, to malad twa. Kapav koz enn dimoun ouver li. Non, ta ena ankor, be bann la fini. Ayo, mem pi kone. E dan zafer lor la, ta, li vizit se matin, anba. Enn pomp taktik lor. So pa ti la, pa ti kone la, boufon. Eh, sa kout la pa bizin kole mwa, fitir. Kole sere. Metal la pa bon. Grav metal. You don't have any blue glow to deposit. Ti gagn ta form. Ti kouma tonbe. Mwa? To pa mor negatif, twa, ta? Hein? Pa twa. Ou fek pe dir ou fer mal gran negatif la. Ankor. Non, be, be, se mo tro depa. Ala. I've added some tracks to your inventory. Wey, ta bann delo la pe sov mama o. When you're ready, connect the armory to the launcher. Gete lama dan to gos. Deryer twa, deryer twa. Ankor. Wey, laba. Ey, to gos, sa va to gagne sa. Ey, si, Robert, si mo pa ti la, ou pa ti pou trouv sa la zanimo. 3 minit, 6 minit. Ey, pa to gro, mwa gro, mo pa pou to sa. Ey, to mari kontan sa. Ey, la bravo la. Ay, mon Dieu. Wey, wey, se parey, wey, ti bwa la. Eh ben non, ta mwa, mwa ena enn ankor la, mo fini sa. Zot tou sou? Connection complete. Mo te pou gard tou. We'll need to transport the bomb to the launcher. Don't worry about building defenses around the tracks. If the bomb is destroyed, we can always make another. This will be a run and gun style mission. Follow the bomb and keep it safe during transport. The connection has been lost. Track connection has been made. The bomb is on the move. Keep it safe. E ba kaka. Sa pou zete an ti sa yer de sa mor, ti yer, ha? Ki li pe fer, ha? Ale, al gete. Ale, nou vinn mama li isi. Non, to pa gagn building. The connection has been lost. Gagn baba li. Track connection has been made. Alala, se la mo. Oh, Rasta! The bomb is taking damage. Ba, pe kraz nou anba. Mo bizin, mo bizin, se bon, la fann mama, ou pa bizin. Ou pa trap la pou revinn met la, ki kou, non? E, Anderson, Anderson, Anderson. Ou pe vinn fer sa, li isi la. Bon, li va pran de to, pou enn trap la. Gro popo, gro popo. Oh, me sa va, mi to. Eh, pa mwa! Avoy Tesla! Ah! Pe la ka pran gro popo laba la. Eh, bouson, louso tou deryer twa. We made it! Can we just take a moment to appreciate how cool that is? Tesla. I could blow up all of my problems with that thing. Enough of that. Let's get to work. Eh, zot te pa pou met ki sa kote la? The launcher will auto-target the rift while it charges. Defend the launcher and prepare for some unwanted guests. Ena kof deryer ou. Ayo, ah, se ale mo. Li ankouraz mwa, kreol la for. Li pran de go bato. Mo se pou brile. Mo pou kit sa ta. Devan ou. Eh, alala, duo. Ah, sa la bon. Robert ki fer pa dabiti. Kraz pa la ta. Bon, toutou. Ta, e bati, li pa mem tir so latet. Mem zafer. Pa ti kout bal la desi. Koumsa bal la vinn ros ou. Ena tim deryer twa tou. Ou oblize avans pas sa, sa ko. Pa kase la net. Ape, ha. Eh, Anderson, pa pe fight Anderson. Me li pe fer ramas peti, li malin peti la. Wey, enn lekip de, enn solo. Ha, tim la gagn popping. Ba pe vinn ros ou. Eh? Oh, baby! Get, get sa, get sa, get sa bato la. Eh, li gagn boukou, boug la. Eh, li pran dega, li pran dega, sa. Zame to dir mwa ki to ankor. Atann, sa vedir, vinn, vinn la. Vas-y, to atann sa kout bal la. E, kas ankor. Se pa enn gratuit. Ah, 2 v 1. Ah, korek. 2 v 2. Piti avek an PPI, 2 v 2. 1 v 1, 1 v 1. Ah, sa, bon. Se la prop mitik. E li konn teknik la, sa bato la. Tapi, wi, la. Me ti pe met enn ti... Here it comes. 30 seconds left. Konfirm! Eh, nou ale, nou ale, nou ale, Fandy, Fandy. Relanse, relanse, relanse. Kisa nou Romain fer solo duo la? Relanse, Romain. Ako ba, ti bom, ako rem. Si ou pa ti gagn sa bal la, mwa la. Eh, gras a mwa, si ou fer to fer. Si ou pa ti gagn lamor, ou pa ti gagn shield la. Si ou pa ti montre ou lamor la, enn de, non, li pa pou gagne la. Si ou pa ti trouv sa kof-for la, enn de, non, li la. Tousala, to bos. Gras a mwa osi, si mo ti koze la. Si mo ti koze la, to ti pou perdi. Se bien dir, pa grav. Fer dir ou non la, Jekyll. Se to 25, Francis. Be ouais, je vais brilling with you. Zot koumans gaming. Bon, me 27 enn pom ver, 42, 71. Ah, me eh, non, bon, bon, pa bizin de semenn la, mo se kouma zian. Mwa, kan mo pas ma enn an la, mo se kouma gaming, mwa. Mo kone to enn pro, mo kone, pa bizin vant mwa. Eh ouais, pa pou ena boukou dimoun la, hein, bel, hein. Koukou, pou fer to 25 fois dit, aye. Deryer, deryer, mo, apre, nou refer enn morso, mwa. Mwa fer kill Holly. Apre, mo met enn sort of point, mo ouver curves to me. Ay, ta gueule. Mwa non, ankor de. Ah non, ankor trwa. Kouma gagn? Ah ouais. Bon, pi, mwa, mo fer 24, mo mont, me, to la. Ah, be, gro kalo. Mo krwar non. Ay, non, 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 non. Enn pomp lor. Ta gueule. Kase, kase ta. Li kase zis sa mwatie group la. Ah, mor. Ah, li net lao. Li kout mwa pou la pou la. Hey, li desann, li pe vinn ar twa. Alexis. Alexis, al reflesi. Hey, kom mwa. Mor. Bann splash ar mwa la, Romain. Atann. Protez mwa, protez mwa. Alexis, al reflesi. Yo, mwa. Li ena 20 PV, Romain. Li toultan la, li ena 20 PV. Ezekiel. Li ena 20 PV, li touy enn ti moman. Ezekiel. Mo ti kone avoy splash la lor mwa, si mo ti avoy splash la lor mwa, mo touy li la. Ta, Ezekiel. Splash la, mo avoy, ki to le? Dir Romain ki mo ti agri de fwa la. Romain, ready? Romain, to rapel Hagrid? Romain, to rapel Hagrid? To rapel, li zwe Nintendo. Ready, Romain, ta. Romain pa konn li, li gagn. Romain, to ti frer sa. Li pa konn li, ta. Ah, yo mor la. Hein, tene, noob Sosa, noob Nintendo Switch. Romain, to pou ready, to pa pou ready la, twa? Ouais. Avek ton père, eh, solo, li rantre. Mo dir li, eh, agriculture, to bien, to bien? Nou rap Frenzy la, hein? Si mo pa kapav fer, mo fer touy dimoun lor li. Ouais. To bann zafer to kone la, ki mo montre ou. To zet mwa kot to pran. Be, fer sa, kou de pomp, fer Skybase. Donk la, nou pou fer depi Frenzy ziska Skybase, nou fer. Parski met kou de pomp de ka. Eh, ou pe, taler ou ti ena kamwad, pa invite, ferm ou labous. Ferm ou labous. De solo, trankil. Pa pou nou, ena solo. Non, be. Yo, ma. Wey, gard mwa. Demin, ou sa ale, mo avoy twa li. To bizin fer mwa rapel. Mo bann desin kaka la, se pa. Plizir desin mo fer, enn desin so raport tourizm. Mo sir mem to pa kone raport tourizm. To fer enn desin, apre to met bann ti pwa o pentel, mo montre ou taler, korek? An koton? Wey, to kav fer koton, ta kouyon. Wey. Wi, mwa osi mo al kolez. To pa pran ot a mwa. Wey, mo avoye, mo avoye. Konbien? Ha, ha, ha. Eh, taler, fer video call, mo montre ou korek. Fatige pa tir foto la. Eh, adormi. Mo sketch pad la ou la mwa. Mo amenn twa li de, ki zour zordi? Dimans. Mo amenn twa li vandredi. Be wey, ena bann ansien prof tou ladan. Wey. Koz ta, Romain, Romain, mo sketch pad dan lekol la, mwa. Be, mo profeser ti kav kite, be mo fer. Eh, ena figir, figir pe anvole la ou twa. Ler mo donn devwar la, mo bizin fer enn swa ki prezantasion avek lor hobby, brainstorming hobby, tayi. Fer Achille. Piti a touse dan Achille. Piti, t'inquiète pas, Romain. Non, doub ponp, ti bizin dan kout ponp. Ti bizin met doub ponp zis dan doub ponp. Wey, wey, Gaming ena rezon. Mem mo ti dir. Wey, mini bouton, Romain. Abe. To trouve, Romain, ena dimoun pou fer Skybase la. Koz spesial. Enn zoli ponp. Vini, Romain, ena grape, ena so kouma. Wey. Mo pa'nn fer video, zafer pa bon. Mo pa manze, mo pa pe gagn XP, mwa. On your map. You may want to collect resources before starting to build. Pa pou twa, Romain. Mo pran taktik, mwa, mo spesialize, be, mo pran li. Ah, sorti. Ah, wey, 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 mo kone ki defi. Me mo kont de kof. Enn la tourn devan. Eh, to ponp. Eh, atann, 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 atann. Me alor la. Bueno. Mo kot so ka mwa. Eh, non, ti mo elikopter. Li pe aterir la, mo krwar, hein. Eh, mo dir mo grap mwa, Romain. Mo pran so ar mwa. Non, atann, mo repran. Wi, mo vini, mo vini, mo vini. There it is. Voilà. Oh. Pran sa, Romain. Eh, mo kapav bwar plen, mo ti pe bouz, bouz, bouz. Korek, ankor enn tigit, nou fer sa. Wi. Mwa, lem ponp konba la, mwa, mo kapav bann kris la, Romain, bann kris la. Pase deryer pie. Kan sa? Ki kan sa, ou ti la? Eh, wi, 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 li ti kraz konstriksion, tou bann gro bicha. Romain, vinn kot mwa, vinn kot mwa, vinn kot mwa. Ena sel pou twa la. Apre so eskiz, gete, mo ti pe lag. Wi, atann, eh, mo zet, ki mo kapav fer? Eh, mo zet, mo kapav fer mande. Zet to lego avan. Gro pop, eh, mo ena gro pop, bwar li, bwar li. Mo stok fini la. Kalot. Aret blok mwa ta. Here we go. You know what to do. Ena sorti. La fini loot sa isi. Bon, vinn ankor enn fwa la. Pa eta leta. Eh, ena splash tou la ki ou fer. Bon, vinn plas mwa. Ale, res devan. Hey, devan mwa. Li pa gagn enn time out. Ah non, ba, bon. Enn time out, ah non. Li mari la, li mari la. Eh, ti ena enn pop konba, mo pran li, mwa. La, kot trap, Romain? There it is. Bek trap la, wi. Hein? Devan, devan, kot pe ale la. One tower done. Vini, vini. Oh, mo la. Pa grav, mwa de. Eh, ena enn dimoun pena akote mwa, Romain. Bref, ena enn dimoun. Ena enn dimoun. Ah, voilà, ba. Me ale la. Pena resi. Eh, li la. Dernye fwa. Ale, ale, ale. Eh, ti pe mov. Ena enn dimoun devan. La, la. To pa trouv li la? Mo pe pran mo XP, mwa. Oh, mo finn pran mo XP, me vini. De elikopter laba. Wa. Mo ping. Kasil. Ay, mo, ay. E defi top 25, avan konte, hein? Vit la, ou ena, ena dir ou ve fer Skybase la, oh. Bon. Lao, lao. Bon. Koman gagn mo pie? MPV, Romain. Me pickaxe sa, mwa. Korek. Be bon. Wi, mo pe donn tranplin. Tranplin la, la. Ouf, tann. Ah, to 25 an konte. Samouray. Sa mo kamarad sa, sa inn deza dan mem match ki mwa, ha. Parski mo deza tann sa non la. Ah, non, non. Mo kite. Ok. Eh, mo met enn normal, mo, nou kapav fer pli fasil, non, Holly. Mwa non, enn. Avek mo bizin fouy kof, fouy kof avek bann minision, Skibi. Ah, mo met sa, mwa, enn duo normal. Wi. Non, li trankil, li. Pe dir, wa. Mwa non, mo res de, mo fer enn kill, mo pou res enn fouy kof isi. Wa. Mo pa Holly touzour mwa. Ta, be Romain, si to Holly tro lwin, kan to gagn bot ta, pli fasil. Dan mem plas la, mi ti gagn bot. Wa. Wa, mwa, apre match la, mo fouy kof isi. Se pa bot la. Eh, happy sa, pa kone kot sorti sa. That's two. Eh, mo konpran mem eski pwason la fek sorti an Romain, parski soz. Ah, World Cup la, parski enn ta zour pe zour, ha. Ale. Eh, be, to pa bien. Non, ta, eh, pena World Cup la, pa pe gagn, pena tournwa la. E to pa finn konn mwa, mo pa. Isi la, vinn sak pa gagn tournwa, ha. World Cup la, pou sa, vinn sak pa gagn tournwa, ha. Gaming, good luck, you walk past, Kylie. Me sa se normal la, mwa. World Cup la, se normal la mem, ha. Se enn variant dan normal la. Koukou. Eh, mem zafer, enn variant sa. E se, Romain, kan ti aste skin la, li ti gagn pirat, VR la ek World Cup la, to gagn pou dir mwa, mem lot zafer la, ta. Koukou, diferan, ha, kou gagn. Mem zafer la. Ah, Romain, Romain. Sote, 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 sote. E Romain, si mo aste pou Sky. Ale, ekoute, Romain, si mo aste pou Sky, mo pou gagn pirat la avek VR la, ta. Be ou pe koz World Cup, oh, dimoun. Mo gagn World Cup la, si gagn World Cup, kan gagn World Cup, mo gagn World Cup la pou Sky. Ayo, eh, eh. Sa minn dir twa la, Romain. Gagn pirat la tou. Mem sezon pa sezon 8, si mo aste pou Sky, mo gagn li. Kore mo finn touy mwa. Enn bot sa ki tag. Kouma mo finn konte. Je crois que c'est mort. Defwa, Romain dir voler kill kan li mor. Mo konpran. To kapav donn nou lozik la, Romain? Kifer? Mo la sa, mwa. Ah, ena dimoun la. Eh, kou ki se kou gagn? Te la get li zoli, li non. Me pa dan pwin, mwa. Mo fini fer mo defi Holy Donut Shop. Ena enn radar devan mwa. Wi, mwa konte mwa. Atann, atann, kan to'nn aterir, te la to'nn aterir dan Frenzy mem, sa to'nn aterir akote. Ah, me kouma li pa konte? Parski to bizin aterir dan Frenzy, Frenzy mem mwa. Me mwa, mo aterir dan lakaz. Apre mo fer defi sot tou la, defi, kouma apel sa la? Aquaman. Sa, mwa mem, mo get so bann video, sa. Ke ri. To gete sa? 25, 15, 19 combo fasil. Ah, wi. Mo pa get sa. Oh, bon. Hein, 19 combo fasil. Kristal, pios, gold. Mo dir tou dimoun ti pou ena sa bann zafer la, la. Ale, be, mwa, enn twa, dimoun la, zis ti skin, li pena enn ta pas de konba. Combo fasil, me sa se kristal. Ah. Li pa ti konn fasil. Ayo. Eh, mo fini fer mo bann defi la, Romain. Mo pran mo kontan fer ot soz, mo pes XP. Ankor de pa, mo 75. Kontan to gagn lakonpagni. Bon, ale, explik mwa, par ki mirak to resi vinn zordi la? Ti ena Ave Gaming? Ki mirak? Wi, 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 wi. Kouma eksite la, ki ena Ave eksite la? Hein? Ki to pa pou zwe le 22, be kan to pou zwe? Le 22 out. Ki to pa pou zwe ditou, ditou, ditou? Ki ena le 22 out? 2 minutes before I have to pull you out. Ouais, exactement, zour mo aniverser. La, bizin donn li so. Mwa? Be ouais, kan mo finn fer mo defi, mo retrouv ou. Fasil. Eh, mo pa pou fer tou defi dan lasemenn, mwa. Mo fer zis defi Warri Panier Son Prime tou la. Pa kouma mo pa fer tou defi dan lasemenn la. Wi, wi, wi. Be ouais. Be, hein, be, ouais, sa mo dir, Ezekiel kapav defi la san mem li kone. Ouais. Ek mo gard twa, Romain, Ezekiel, ha. Here it comes. 30 seconds left. Fer mwa krwar mo defi kopa konte la. Enn bizin konte la. Mwa non, oblize mo ouver sa. Kot to pe ale? Pas isi, mama. Li pe pa plore, li pe kriye, li pe kouma, me kan li pe plore. Ay, ay, ay. Depi li pa konte la, sa e. Kote? To finn fer to bann defi? To fini, mo, nou kite. Wi. Mo vini la. Eh, sa ki ti pe agas li? Me li pou bliye. Sa ki ti pe agas li, ala fer la, ti pe siye so lerin. Wi, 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 wi. Li dan gardri. Pa kone. An Romain pa kone. Ki ariv twa, twa? Enn de nanye, mwa enn bogos mwa, to koze. Mwa enn bogos mwa, to kapav dir mwa, hein. Enn bogos twa, to enn zako, to enn babwin twa. To enn goril san mix. Deza, Ezekiel kouma enn orang-outan, tay. Alo, le Babilos. Eh, orang-outan, chut. Ki ena sa, Babilos? Ki to demann mwa la, ki ete ya? Kouma to ena koze drwat? We, sa ki li. Bon, non, mama, so mwa. Mo pa kone ki kronomet la, la. Mo portab pena full poursan tou. So portab pena full sa, so portab pena full poursan. Full poursan. Full poursan, tay. E twa, twa, e twa, kouma to enn gro fam, ou labous kontan, to kit Romain? Richard. We, mwa rod so YouTube mwa. Defi Aquaman. Gaming, asem mo get to kontan ki me pous rouz lor bann video, ti batar. Pous rouz lor video, se pa koze. Amenn rol group la. Mo pa mem al get YouTube lor zot. Eh, Romain, defi Aquaman la, to gagn so sak, ha. Mais le défi chronométré est 4, voilà, juste là. Normalement, vous avez 1 heure. Ben, madam bouclier, kouma. On devrait apercevoir le défi chronométré qui est juste ici. Dakor, mo finn trouve. Mo fer mo defi, dakor. Wa, sa kronomet kot DRT. Kot DRT. I've marked the location of the towers on your map. You may want to dan delo. Before starting to build. We, de, mwa de kreve sa kote. Sak Aquaman la. Be we. Li pa ti kapav dir sa trankil la, Romain. Li pa ti kapav dir sa Aquaman trankil la. Be dir sa Aquaman, we, mari Gobla ou Gaming, ferm ou labous. Be dir Romain kouma defi la deblok sak Aquaman. Be mwa ti bizin dir sak Aquaman, ti pa peye. There it is. Kan li fer kof mwa, apre mo fer. Eh, zis bwat minision ki bizin ouver, be aster zot dir mwa, bann piti. Mo fer ouver kof tou mwa. Manier Romain dir la. More enemies incoming! Watch out! Korek. Li bon, li bon, li bon, li bon. Bien arete, li bon mem, nou pa le noob dan Fortnite, oh. Shah! Putaklik shah! Koma, koma, koma. Koma rod pies XP mwa, mo fini ous ha. Eh ben, mwa oblize fer dan seksion la, fer kronomet la, la. Mo dir dirty. Eh ben, avan mo montre ou, mo dir ou. Mo krwar vremem zafer dan seksion, hein. Dan solo. Mo fer solo trankil. Dirigez près de la grue orange pour faire le défi chronométré. Normalement, vous apercevrez directement le défi chronométré. Alors par contre, ce défi, je vous conseille de le faire vraiment en foi d'empoigne. Comme ça, vous pouvez respawn. An fwa danpwagn, ankor enn mo pa fer sa, mo pe aktiv li, li pa fer bon. Be hein, mo pe fer dan solo. Be mo kone. Vous pouvez le faire en game normale, mais pour le moment, vu que le défi est hyper récent, il y a forcément beaucoup de monde qui font ce défi et du coup qui cherchent à vous tuer, ou même des personnes qui ont terminé leur défi et maintenant qui attendent justement près du chrono pour tout simplement vous spawn kill et du coup voilà, c'est assez chiant. Donc je vous conseille vraiment de le faire en foi d'empoigne et ensuite, bah, rien de plus simple, vous activez le défi chronométré et ensuite, bah, là, comme vous le voyez, il faut juste nager. Le défi se termine assez rapidement. Donc là, Ah, fasil a to fer le tour to naze. Et il faut tout simplement suivre les chronos pour terminer. Donc je vous conseille aussi de faire la nage accélérée, comme ceci, comme ça on atteint le chrono ici. Et le dernier juste ici. Donc là, on peut voir que même sans nager réellement, j'ai réussi à le terminer. Voilà. Ankor. Le défi chronométré à Dirty Docks, c'est terminé. Donc là, vous voyez le résultat de Dirty Docks. Défi accompli, je viens de trouver une nouvelle accessoire. Ki zafer to gagn pou dan ler? Ki zafer? Mo montre twa li ta. Ayo, les li bis sa kot so mama o. Sa di ou mem pou spawn kill mwa la. Se bon, pa dan 10 segonn, ma fasil la. That's two. 60 konbien? Set? Kot ti fini laba, ha? Ti fini explike, ha? Kot, pa batiman, ha, kot zafer. Pena enn defi to danse la, la. Zot dans enn zafer la, la. Ah, yo, ale, ferm to labous. To bliye, Romain, depi 10 segonn danse la, la. Tann. Mo kit mo match vit mwa. Kan mo finn fer mo defi. Be rod li, li pa kot enn batiman, li kot enn zafer oranz. Kom mo. Wi, laba. Li, to trouv enn lalimier ble, enn lalimier ble. Anba, ha. Dan delo, ha. To bizin fer letour, hein, to fer letour. Mari fasil la. Pa get par devan, to bizin get par deryer. Eh, ale, fer defi la, korek? Eh, vremem, sak la inpe gro, hein. Palie 74. Palie 80. Non. Kote to pe gagn sak la, mwa? Mo bien tap solo tou, mwa, mo finn fer tou mo bann defi. Atann, mo bien tap pies XP, mwa. Semenn 4. Tourne, sak la tourne. To ti pou konpran zafer la, ta sak la tourne. Ena XP, vini Robin. Rezwenn mwa, rezwenn mwa, ena XP. E mwa, mi pran mo plan, mo ti bato. Mo atann la, mwa. Mo ti sorti lor pwe, mo ariv vit sa. Eh be, mo redi mwa. Sa pran mo XP ble kan fini mwa. Eh, bam, bam, sa di, eh, bam, bam, ma, oh. Mo pe gagn dal pouri manze, mwa. Tan pa kone tou. Eh, ay, Romain pe manze ali. Diri kari boudin. Diri boudin dal. Sa, si nou pa kone, ta kon. Ekoute, mo pa manz sa toulezour, mwa. Alor, Romain konn sa par ker. Eh, kan li vini, kan li vini, li, eh, pe manz diri bouyon dal, bouyon boudin, boudin. Boudin, boudin, gaming, boudin. Li pa difisil pou prononse sa, boudin. Kan li vini, te dir li. Ini ke ga, ki ke uga. Oh. Yeah, yeah. Ah, mene ba, di, di, ba, du. Abu, di, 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 ba, ba, du. Pa pran zot XP ble. Eh, mo ti ena rezon, mo ariv palie 75, zot di mwa palie 74. Mo ti ena rezon, mo ariv palie 80, zot di mem. Korek, ki la. Mo ariv palie 100 vit, vit la, mwa, dan 20 level. Se swa dan 20 zour la. Non. Wi. Be wa, kouma sa li aprann ki boudin dal la? I'll never get used to coming to in the desert with no idea who I am. Atann, mo pran XP la, pou mo kite la. Music. To the radio station! Don't worry, I've got your back. Follow me and I'll take you where you need to go. Oh, and that storm is picking up ahead. So unless you need supplies, stay inside the storm shield. Eh, atann mwa, atann mwa, mo krwar vit, vit la. Ah, li la. Kouma finn pran li, mo kite. Invite. Rod, rod XP mwa. Fer mwa krwar ti ena ankor enn laba la. Lars! Lars! Ti ena de laba, ta mo'nn kite. Invit mwa. Enn XP ver, ma pran li. The song of the summer is Batann. Christmas is here. Okay. Make it happen. I don't know if everyone's gonna like that. They won't. They won't. Kiete? Because Christmas is here. Yes, yes. You understand, Lars? Can I just say I understand? Make it both happen, Lars. Both at once. Because that is how we be merry, and that is how we be bright. Mo fini invit ou, fini? Ale, mo invit ou trwa kou. Swiv mwa, ena XP ble avek XP ver la. The supply truck's getting beat up. Mo pa pran bann tiket trankil, mwa. Apre mo fini manze sa, mwa. Sa mo donn enn kou, mo fer tonbe devi, sa va se crash pet la, tou. There is a lot of blue glow in that area. Maybe you should grab enough to power up the radio station. Good advice. We'll get all the power and run the lights for weeks on end. Ayo, dan enn devi, pa grav. Scouts, canvass the area and deposit the energy into the back of the pickup truck. Ki zafer? Bien? Wey. The pickup with supplies is damaged. To finn fer kronomet la? Be wi. Enn zoli XP ver. Korek. Selman rod ankor. Dan lazy, deryer roz. Skor lazy dan enn kou. Be wey, be mwa, mo ti krwar kosta ti bwat munision, les gete. Savedir la. Ah, deryer roz, ma pran. Ah, trankil, mwa. Kifer zot XP ver la? Zot. Kote? Enn bwat roz. Sa vlog, kontign get sa zoli video la. Oh, ankor kot lazy. Gete lasans mo ena, mwa, baba. Kot sa zoli pon la, kot pon la. Bon, ale. Enn viktwar. Bon, ale, mwa. Wey, Ren. Supplies is damaged. Bann atak fer, bann gro fer matin, Breton, Bondie. Wey, baton la zis devan mwa. Kot Romain la, to anvi gagn pli bon tanpe. Wi. Complete this mission and bring them back. Carrying supplies is taking heavy damage. Eh, mo atann. All right, time to reward you for your efforts. That should do it. Let's get moving. The storm is picking up strength. Kot la? Let's kick the jolly tires and light the cozy fires, Lars. I'm a busy man. Yeah, so I've been meaning to ask, what exactly do you do for the rest of the year? Rest of the year? What are you even talking about, Lars? You know, when it's not the Christmas season. Taler nou pran deziem par la. Season for giving. I like to give, Lars. Deziem par la, par la. Super. Chit, chit, ma soeur, pa bien, non. Oh, c'est mort. Oh, sa ki vinn dir la, sa. Mami! Eh, mo pa trouv nanye, tanpet la. I'm rebuilding my music library. I'll pay a bounty for any cassette you find. The pickup with supplies is damaged. Ki ena avek mwa? E ki sa fini mwa, mo bizin fer? Ze kase, ze kase la. Non, li pa fini. Aye, me ki ma mwa. Wa, Romain, li pa kouma nou, li. Ready, ready, ta. Not my style, but music is music. Be wa. Hey, I am getting a faint radio signal from that area. Sounds like Morse code. Bon, to fer expre, rev, mo abitie la, Roshan. Survivors are close by. Ou kap tou. Find and rescue the survivors in the area. I can't believe it. Non, mo ti pou kriye, se. Hey, help! Sa, se pou fer defi pou pa ale, ou bizin lazourne la, ou. Ki non? Ale, ki ler ou pe ale? Plizier fwa la. All right, another cassette. Oh non. We can't leave until we found all those survivors. Terib, pickup truck carrying supplies is taking heavy damage. Teammate down. Wrap up this job and help them out. We need more people like you. One of the survivors has offered to help you on your way. Eh, demin mo kontign fer bann defi tou le garson. What are your measurements? Parski demin mo pa pran rol mem la, wa. Shirt size, inseam and waist, shoe size. Eh ben, les mo pa fer. Nice of you to ask, but mo pa fer, mo pa fer, eh, mo pa fer. This has nothing to do with presents, Lars. Nothing. I'd like to keep my inseam private, please. Me, to pa fer, be mo pa fer. That's okay. My helpers will find out. Eh, to pousier la. Focus on the road. Non, to dir to pa ser, be pli ser, mo pa fer. Ser la. Okay, you're down. Just nap it out while your team takes you the rest of the way. Kone mwa. Korek. Koz pa. The pickup with supplies is damaged. Laba. Eh, si mo kapav mo fer, si mo pa kapav mo pa fer, korek? Mo fer ou kone si mo fer, korek? Sa la, Kelly. Gaming, akoz ki, we, so, li, kan ti konkre, ti res zelo la, le. Oh, mari. Ena zis XP ble kouma dir. Ou pa dir ou pa fer ou defi, mwa. Mo dir ou kouma demin mo va fer defi la pou ou, ou bann defi, si ou pa'nn fer. Defi, atann, li bon mem la. Ah, isi, mo fini pran. Rakont la, mo fini pran isi. Sa kone. Kouma zot fer sa, nou, kouma fou. Eh, mo ankor filme. Mais excusez-moi. Pardon. Mo pa anvi pison tou mo tann sa. Pardon, me koze. Kouma? Hein? Looks like we're gonna have a fight on our hands while she cools down. The song of the summer is an overheated truck. Ok. Ankor Marco, ki mwa? Ou filme ou? Ah, eh, ale, ferm to labous, Romain. Ferm to labous. Ki pou dir? Ben oui. Oui. Me to filme. Ayo, alez. Apre, li pe vir, ma rakont to lavi. Mo pa ena so pies. Me mwa, mwa, mo gagn, mo demann dam la, me mo pa konn li. Ale, ferm to labous, ferm to labous, mo azout li. Wi, mo azout li, ta gueule. The truck carrying supplies is getting hit hard. Ena 45. Kote? S'en fout. Oh, mo pie la, so kon. Ale. Ok. Misie li vilin, hein. Mo pou arete taler la. Mo kone li vilin danse la. Finn exploze, hein. Exploze la, la, ha. Teammate down. Complete this mission and bring them back. The pickup with supplies is damaged. Eh, mo kone fini. Eh, ouais, fini pran la. Ah ouais, fini, fini sa. Appuie-moi. Tchou, enn pies mo ko plezant. Sa mo okip mo match direk parski li lot kote. Si tu bouges, tu meurs. Teammate down. Ramp up. Sa, to gagn, sa, kan to pran XP, to gagn preske 10 000 XP sa. Ti bit. Mo pa dir 75, ti. I can't see much from up here. The pickup truck carrying supplies is taking heavy damage. Bon, be fini mem la, mo vinn to fer to bann vilin defi. Bon, ankor 2 XP, mo fini la. Ala gro riski. Lot la, ki riski? Alo, noobs. Ah, to, eh, ta donn lerwa la, ta fima. Me to bizin donn enn zafer, let la ou, apre mo montre ou mama ou. E twa, to enn larenn de kont la, hein? Vantilater, ayo, Marlène. Pa vantilater, pa enn zafer oranz, oranz, li net la, oubien to bizin dans enn plas, enn plas partikilie, ha, dans, to oblize, donk, apre mo montre ou. Mo fini, mama, mo kit mama, to invit mama. Pena enn la, li gri, net la, lor zafer oranz la, kot rete. Kot to rete la? Wey, to laba la, to soz. Mo pe la. Pena zafer oranz la, to mont lao. Pa kot Royan sa, kot enn zafer oranz. E mo plin mwa. Fer tou group la kouma. Romain. Romain. Romain pou gaming pou dir, mo vini to, Romain, mo vini. Pou manze. Pou manze. Romain. Rekile. Kan bien ale. Seki net, get net agos. Net agos, to trouv enn gro zafer rouz. Sa kout enn gro bag. To al laba, to al lao zafer, to danse. To konpran la, Romain? Eh, mo pran XP la, me kite la, invit mwa, invit mwa. Kit to match, invit mwa, mo montre ou kouma. Mo kit mo match, invit mwa. Non, invite, invite, mo montre ou. Ou ki gop ya, pa mo fou. Eh, kore, mo vinn pran tou XP dan match. To bed avan. Ou fou? Me non, get lor YouTube, pot lozik. Ale, ou pou kone ou? Non, pou kone ou? Non, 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 non. Kone. Me mwa, mo fini fer tou, mwa, mo net sa, mwa. Ta bann pies XP la, li gagn so, ekout sa, bann pies XP la, li gagn ver, enn mov, leres kouler ble. Non, gagne kou gagne. Gagn 2000 par la. Ale met pwin la, kot sa li ete? One eternity later. Sa, li ti al get lor YouTube. Non. Ale. Non, ale. Laba mem, hein? Eh, mask ki kouler? Bon, toutou. Ah, mersi. Tou, mo'nn fini tou. Yo mama, yo mama. Romain, pa isi, hein. Ti marigo bien. La. Mal me point. Non, pa la. Pa isi, isi. Vini, vini, mo dan elikopter, vini. Eh, vini, mo dan elikopter, mo mont la, mo rod li, mo trouv li. Eh, mo pou touy dimoun isi la. Ay, li pa monte. Mo pe kite, wata. Mo rod li aster. Mo gagn mesaz, fuck. Ouais. Ou? Ale, kot sa ale? Arete! Yo, mo rate, mo rate ta. Bebe. Se laba. Me atann, non, li enn plas sa. Mo konn li laba la. Laba. Pa isi, ah. Pa isi, ah. Pa isi sa, Romain, pa isi sa. Ay, ay, yo, bon. Mon Dieu, sa se, ti mem ki sa fe dan pei la. E, ou gard, pa nou isi, bon, bon, bon. Mo kone sa, mo sipa Richter, mo sipa Richter. Atann, kot li la, kot sa? Ouais, kite, kite, kite. Mo pe al get zafer la lor YouTube la. Mo pe al, mo met dir. Kouma apel defi la? Kouma, twa, dan mo rev la, ti bizin vinn realite, twa, me twa pa. Aret sa. Bon, le changement d'entrée, mais... Be te ma wè gopia akoz ou. Pe get le bouton deryer mwa. E mwa ki pe get le bouton la, mo pe dir sa, mo pourtan pe get le bouton, dir sa, mo pa remarke. Sa, e mo pleman. Rod vite, rod, non, vite, vite, vite. Mo pe, non, non, vite, vite, vite. Mo pe, non, non, vite, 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 vite. Sa, se la, vite, ta fe di la. Pe gele dir ou, mann sak la. Tay, mo pe fer mo defi rapidman. E, fer wi. donn so zedi. Be to'nn zwe match la. Pa pou gagn letan mem, sinon so ti pou touy ou la. Fer krim kot ou. Ma, li mari so, ma. Soufle? Ma dir mo oblize manze, mama, Premie Minis pe vinn lakaz. Fer dimoun tay, bann pe vini, netway partou, pe met prop, kouma enn soz. Wi. Premie fwa to vinn lakaz, mama. E wi, mo lotorite la, mo oblize. Mwa lotorite, mwa. Mwa ki bos laba de. Bon, get ta, Jérôme. Korek, tou bann dimoun pe vini. Mo detrir trwa bot, mwa, finn enn fwa. Bann gro lisien, oh, Korek, ankor enn bot, me pou touye. Oh, defi fini. Mo kit mo match aster, mo kone mo pa pou al lwin. Me mwa, mo konn bann enn ti li tou. Akoz li pa ti pe trouve. Apre, to dir mama ki pa pe trouve, mama pa pe trouve. Be, Kapav koz kan delo inn koumans desann, inn sanze. Gaming epi gaming, konn tou. E Betone, pa revinn demann mwa fer defi pou ou, hein. Oh, putain. Sa gaming sa, tu comprends pas le badinage du tout, toi, hein? Ouais, toi, to mari konn badine, toi. Oh, me li ankor pe plengne, li. Me sa, defi mama, oh. Epi mwa, kouma ou fer ta pran bann ano dan lezil la, sa? Twa, kouma toultan to ena malsans, twa, hein? Zezi pa kontan twa ditou. Me si Epic Game, ou pa pou ena lezot ankor. To malin. Pran sa lespas, se pou redili. Ouais, avek pou ena Valorant la. Hyper skip ta, fouf, hyper hype. Ouais, pa kone, mo ankor fini fer, pa konbien mwa. Hyper skip, se enn Fortnite Apex. Mwa, an gagne. Kouma dir Apex, se mwa, mwa dir dan fitir. Non, kouma dir Apex, me dan Fortnite. Get grafik la, kouma dir Fortnite. Enn tigit Free Fire, enn tigit Free Fire la, enn tigit Free Fire ladan. Non, mo krwar kouma se Free Fire, bann fizi la, kouma dir Free Fire. Aye, to pe rod dir zot la bom la. Ah, si mo ti dir zot bom, si mo ti dir zot bom la, mo ti pou dir, eh, mwa, mo ti dir zot la, mari bom mwa. Kouma twa? Li pe dir mwa li kouma Fortnite, grafik la kouma Fortnite. Wey, eh, Ezekiel, pa koz sa, nou, be mwa, mo mari bon soz, mwa. Ah, wey, wey. Be mwa, mo ena bon soz. Wi, wi, ena bon soz, twa. Ki, 301? Kouma li ete? Ah, avoka. Long, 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 long. Bon, be, invit mwa, mo montre ou bann ano la, mama ou. Be wey, mo tann, to pa sanze, to pe relanse mem. Wi, mwa, se sa. To pran 10 minit pou rant dan Fortnite, la? Luke inn vek online la, invit li. Be, zot manev. Mo pa bizin fer sa, mwa, mo fer defi, mwa. Ki defi? Ouski? Oh. Launchpad, multi-stage rocket. That's probably ours. Start her up when you're ready, Commander. Add blue glow to begin stage one. Anta. Wi, ou fou. Ou mem ou kapav fer 16 defi for la, la, li. Me ta touzour mwa. Me ta for la pa, me ta pran nou la. E bon, be, bann pwa to fer mwa kone to diama to fini pran la. Wey. Non, to kav, to ale pran letan selman. Ebe, Romain, kav, Romain, kav kan dimoun vinn la, li pa marse. Be, mwa, mo marse. Touzour to bug sa. Ayo. Eh, Romain, li gagn bug sa, se li ki nou mem, nou zame nou gagne. Sa, to rann enportan pa, non, Romain? Sa, mo dir ou, mwa. Mo dir ou, mo ena sa, nou sanzman, mama, oh. Donk, mwa sa, mo ti konn lennmi. Li di twa. Atann, be Abidjan, ti gide gratis, mwa. Deranz. Ah, mo ti bien dir, mo pou ariv pil pwason 75. Ki gagn li fou? Invit mwa touzour, Romain. Be, invite. Invite me, nigga. Invite me, nigga. Ale, mo invit twa la, peti noob. Be, Rosa, touzour laba. Shit. Mimi! Ale, mo met pa dan pay. Non, pran nou. I'm under attack! Ki game to gagn Mimic la? Non. Me ki ou fer kouma Mimic ar dimoun? Mo pe ouver enn kof, mo trouv kof la sakouye, ler get enn zonbi tap ladan. To pe ouver kof, mo ti pou ale kafe soz a mwa, aprann nou. Sa vedir ki to reste, hein? Atann, mo tag, mo finn fer defi. Ta Romain, ankor, soz la semenn prosenn, nou gagn defi pou deblok Aquaman, non? Wi. Ale, non, ekoute. Eh, taler mo fer video call ar ou, mo montre ou mo bann soz, defa. Pa ref to lizie brile. Gaming pli pir li. Ah, gaming pli pir, dimoun ki sorti deziem dan mo lekol pli pir, wi. Be, eh, pa mo, pa kote mwa, Romain ki dir, Romain dir mwa, si, wi. Eh, la, vini, Romain, vini, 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 vini. Be, vini, ou gagn 35 minit. Kof la, eh, get kouma pwa dan lezi, Romain, pe la ankor laba. Si. Wi. Hadou? La. Eh, kot enn pie, be, to pa konpran kot batiman la, non. Ah, mo gagn gro la, mo gagn zoli score. E mo konn expect sa, ok? Ki to vinn zwe la, apre mo fer 90. 90. Stage 1 is go. Get ready to fight. Me ki 90, ki kalite? Bonus now active. Keep rocket health. Non, kouma li fer 90 sa? Normal? Apre. Les mwa devine, li servi piramid, tousala. Defi a, non? Ah, atann, to oubli. Kone, malin gopia laba. Mersi. Ou pa gagn lot la. Sa drone la. Mo finn konpran, vini. Atann. Refer li enn kout, mo gete. Mo bizin get li bien. Atann, ale. Oh mon Dieu. Vini. Ha? 30 seconds left. Bizin get sa, mo dir, dan kreatif pou mo konpran. Me get sa la. Me finn monte, finn. Ah, kouma mo konpran, be dan building. Me ou pe res boulou, zame ou pena? Vini. Non, get mwa. Kreve kot ou, me pandi de gro. Matant. On verra plus loin qui a tué. Hey, li kan live. Piscine. Ah ouais, ben, salut. Apre, to rakont to lavi. Bon, al gete la, mo sel li la, ha. Ki ena ave? Hey, atann. Si vous êtes court comme moi, c'est pour ça que je vous montre cette version-là. Vous allez voir. Arete mo tour la. Mo arete mo tour la, Romain, ale. Mo pe al get gri la pou las mo tour la, Romain. Pa kone ki mo fer, atann mwa. Ah, ouais, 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 pena. Pena, pena, pena. Pa disparet, li bann enn sorti delo, kan sa. Pa pou remete apre, a plore. Me mwa, mo gagn 14 benediksion, ouver la mwa. To konn so Romain, HD Dragon? Li pe invit mwa, mo ankor HDN4, hein. Mo pa kapav get, Emma, bon, mo pa kapav get difikilte ladan. Ah ouais, dan bann so sa. Defi Aquaman, ha. Non, pa Aquaman 2, pou deblok so sa, parasol. Kouler parasol, kouler parasol. E seki to'nn dir la? To pa kapav trouv difikilte dan Battle Royale match? Ouais. Be, to pe pran tou, Romain, mo pe pran tou. Pez Thomas, pa pou pez kare, to gagn tou bann difikilte la. Non, difikilte, non, non, non. Wi, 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 wi. Dormi, dormi, please, dormi. Trouve, kalite promo pou mwa. Non, be kan fer chit la, li gagn somey, kouma dir, li dormi la. Wi, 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 wi. Oh, mo pran li, pa kouma twa. But I have a solution. Time to boost our visibility. Mari, You have 20 minutes to build three towers. You can build any three towers you want. I've marked the location of the towers on your map. You may want to collect resources before starting to build. Kone so, konn so lavi la. Ebe, lerla, kan mo ariv lor lot map la, mo kapav donn zot nivo 106. Mazinn twa, Romain, to fini defi pa sa la. Le defi pa, trouv 5 minit. Mo delete Fortnite. Sa, to pa fer. Me fer enn de kout, pa boukou selman. Be wi, non, mo enn defi pa, mo bizin sov nef sirvivan avek ankor enn zafer ankor la. To konpran mwa, Romain? Parski ekout mwa. Ayo. E pa Black Mamba, ha? Wi. Ah. Get dan nou konble. Wi, wi, wi. Mo vini la. Mo vini la. There it is. Good. Guten Tag. Guten Tag. Romain, Romain Collin, mo konn mor, ah. Li pe swaf sa. Mwa mem li pe, me mwa li pa mor. Mo arive, wi. Li res tiy twa.